Non, c'est de l'arnaque pure. Tout est parti en fumée. Ayen ɛettbeɣ akk iruḥ. Ulac d acu d-yeqqimen. Ulac. D aɣurru. Annect-agi yakk. Ça me dégoûte. Papa, j'ai encore froid. Ur ttugad a mmi, dayen, tura ad nejmeɛ s axxam. Acu tebɣiḍ daɣen ar ɣur-i? Ḥess-iyi. Teẓriḍ ayɣer xedmeɣ akk ayagi? Si tazwara, kulci ihegga. Ẓriɣ belli akka ara tekfu. Ilaq ad teẓreḍ belli d yiwet temsalt aydeg ilaq ad tɛeddiḍ. Kečč, mmi-k, d wiyaḍ. Liquide mmi-k, iwakken ad naweḍ le transfert n yedrimen. Iwakken ad fak awal, ad ak-fkeɣ le code. Akka, ad tḥebseḍ la bombe i s-xedmeɣ i mmi-s n lkumisar. Ma d keččini, dayen, tefra-tt yid-k. Sers kan iman-ik. Et 420. Lemṛaṛ i iɛeddan fell-aneɣ, iḍfer-aneɣ lḥal, am win irewlen anda yebɛed lḥal. Nufa-d iman-nneɣ di Lmarikan. It's the American dream. Di taggara, tḍall-d fell-aɣ tafat, tuɣal-d leḥmala n zik-nni.